Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu, selamat Advent na patoluhon. Andorang so tapungka parpunguanta di manogot on, tapasada ma rohanta, martangiang na hohom ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 591 ayat 1 dohot 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Dungo ma hamu jala martangiang, asa unang hamu bongot tu pangunjunan. Managam ma hamu, dungo ma hamu jala martangiang, ai ndang diboto hamu manang andigan tingki ni i. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, ajarhon ma tu hami aturanmu, unang tadingkon hami, patonggor ma matanami, asa hutanda hami hatuaonnami na sian Ho i. Pargogoi hami marhitehite hatam. Padao ma sian hami nasa poda na lipe, sai togihon ma hami di angka dalanmu, asa hutanda hami Ho hangoluannami, manang mangolu manang mate pe hami. marhitehite Tuhannami Jesus Kristus Anakmi. Amen. Puji Jesus, puji Jesus Sipalua, langit tano marolopolop ma. Haleluya, puji ma Tuhan Jahowa, tapasangap goar ni Debata. Tuhan Jesus, nomor ma hami hita, ariana nang bodari na pe. Puji hatindangkon ma hamuliaonna, taendehon sangap ni Debata. Puji Jesus, puji Jesus Sipalua, Hosiana, pangiar soara. Harajana, hotoro di salelengna, Jesus Kristus, Anak ni Debata. Ai Ibana, Raja ni angka raja, na sun gogo, umongdong tano on. Puji hatindangkon ma hamuliaonna, taendehon sangap ni Debata. Tatangihon ma patik ni Debata di hita di Minggu Advent na patoluhon on, i ma na sian Pilippi 4 ayat 4, hujaha ma di hita. Marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan i. Huulahi mandok, marlas ni roha ma hamu. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Debata, laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta na godang i, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na badia jala na bonar, parasi jala partalup ni roha jala na basar do Ho. Sai marpangulahi ma roham mida hami, dibahen i sai sesa ma sude dosanami, ndang adong na hupangasahon hami dungkon asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupangasahon hami tu jolom. Dibahen i, pasonang jala apuli ma hami angka na hinophop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon sintong na mangolu Ahu, ninna Tuhan Jahowa, tung na so lomo do rohangku mida hamatean ni parjahat i, na lomo do rohangku mida hamamulak ni parjahat i tumadingkon dalanna, asa mangolu ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Turpuk epistel di hita di Minggu Advent na patoluhon on, i ma na nienet sian Pilippi 2 ayat 12 sahat ro di 18. Tajaha ma marsingkat soring di ayat na parpudi, rap hita manjahasa. On pe hamu na hinaholongan, songon tongtong ni pangoloionmuna na sailaon, unang holan jumpa di hamuna ahu, lam songon i ma di na padaodao ahu. Mardongan biar dohot lomos ni roha, ulahon hamu ma haluaonmuna. Ai dula Debata do di bagasan hamu, giot ni roha nang ulaon saut, mangihuthon lomo ni rohana. Di nasa pambahenanmuna, unang ma hamu marungutungut, unang ma marroha ganggu. Naeng ma so hasurahan jala so marlaok hamu, angka anak ni Debata, angka na so marlindang di tongatonga ni sundut na geduk jala na marbalik. Disi ma hamu marsinondang songon sisondangi portibi on. Marsitiopan ma hamu tu hata hangoluan i, bahen pujipujian di ahu di ari ni Kristus, paboa na so magopo parlojongonku, jala ndada na so marguna halojaonku. Ai nang pe didurushon mudarhu songon pelean. manghongkop haporseaonmuna, marlas ni roha do ahu rap dohot hamu saluhutna. Rap hita di ayat 18. Laos i ma halashon hamu, jala marlas ni roha ma hamu rap dohot ahu. I do sahatna, martua do na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano on. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpanjal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Horas ma di hita. Tingting di huriata HKBP Rawamangun, Minggu 11 Desember 2022. Pandidion na badia. Minggu 18 Desember 2022, di parmingguon pukul 10 WIB, patupaon ni huriata do pandidion tu dakdanak, khususna tu angka orang tua na tinggal di perantauan manang parserahan, suang songon i ruas ni HKBP Rawamangun. Angka ruas ni huriata na naeng mamboan dakdanak manjalo pandidion na badia, asa ro ma mendaftar huhut marguru ari Jumat, 16 Desember 2022, pukul 16.30 WIB di ruang Timoteus. Jala diboan ma surat pengantar sian sintua wijk do manang gereja asal, kartu keluarga huria dohot fotokopi akte kelahiran. Persembahan tahun manang pelean taon. Nunga sahat hita tu Minggu paduahon bulan Desember taon 2022. Ruas na mangalehon pelean taon 2022 holan 33,74% dope sian 2.676 keluarga. Pinangido tu angka ruas na so pasahat pelean taonna, boi ma dipasahat marhite sintua wijk manang langsung tu kantor sekretariat gereja, jala boi do ditransfer tu rekening huria. Persentase wijk naung pasahat pelean taon boi ma dijaha di harotas tingting na pinarade ni huriata. Barita Natal. Angka barita Natal dohot kegiatan Natal boi ma tajaha di harotas tingting manang di web HKBP Rawamangun. Ibadah syukur lansia dohot pinompar perayaan Natal HKBP Distrik 8 Jakarta. Senin 12 Desember 2022, pukul 9 WIB, maringanan di Gedung Maria Convention Hall, Jalan Perintis Kemerdekaan nomor 7 sahat tu 9, Kelapa Gading, Jakarta Utara, dipatupa do ibadah syukur lansia rap dohot pinompar dohot Natal bersama HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Lansia ni huriata asa riap rim ma mandohoti Natal i. Laporan dana pensiun HKBP. Tapuji ma Tuhanta, ala utang ni HKBP tu dana pensiun nunga lunas marhite naung digarar sisa hutang 7,8 miliar rupiah di bulan Desember 2022 on. Selanjutna, dana pensiun HKBP dibiayai ma sian iuran dana pensiun HKBP dung sentralisasi keuangan mardalan. Alani i dana pensiun na adong dope asa disetor ma tu rekening kantor pusat HKBP jala mansohot ma papungu dana tu dana pensiun HKBP. Mauliate ma di sude ruas ni huriata dohot angka simpatisan naung pasahat pangurupionna tu dana pensiun HKBP ala nunga boi lunas be. Ruas na tamba. Minggu sadari on tajalo do gabe ruas na tamba, i ma: sada, keluarga sahat Poltak Marpaung, Evelina Octavia Monica boru Silalahi, rap dohot sahalak ianakhon nasida, ro sian HKBP Resort Harapan Jaya Bekasi, alamat Jalan Cempaka Putih 6, nomor 18, RT 012, RW 07, Jakarta Pusat, Wijk Rawasari, Cempaka Putih. Jongjong ma hamu. Na paduahon, keluarga Agustin Lumbangaol, rumata Hutauruk, rap dohot opat halak ianakhon nasida, ro sian HKBP Pondok Ungu Permai Bekasi, alamat Perum Pulo Gebang Kirana, Blok L 9, nomor 10, Pulo Gebang, Jakarta Timur, Wijk Penggilingan. Jongjong ma hamu. Tuhanta ma na mamasumasu nasida gabe ruas na denggan di tongatonganta, tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Hundul ma hamu. Penerimaan Satuan Pengamanan manang Satpam. Gereja membutuhkan tolu halak pegawai Satuan Pengamanan manang Satpam. Syarat dohot hatontuon boi ma dijaha di harotas tingting manang di web HKBP Rawamangun. Info lebih lanjut boi ma menghubungi sekretariat gereja. Tingting naung marbagas. Nunga manjalo pasupasu parbagasan Nikolas Kurniawan Jonathan, ruas ni GPIB Immanuel Bekasi, anak ni amanta Jonathan Purwono Budianto, tubu ni inanta Ester Wiwik Kurniati, dohot oroanna Tracy Margareta boru Sitorus, ruas ni HKBP Rawamangun Wijk Pisangan Gading Raya, boru ni amanta Jujung Sitorus, tubu ni inanta Jerita Hotmaida boru Tambun. Pamasumasuon na di tanggal 25 November 2022 di Gereja GPIB Immanuel Bekasi. Tuhanta ma na mamasumasu nasida gabe parsaripeon na denggan di tongatonganta, tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Ruas na monding. Na di ari Minggu 4 Desember 2022, nunga jumolo monding sahalak ina, Mahda boru Sitanggang, umur 64 taon. Hinabaluhon ni amanta Sahat Nainggolan, alamat Komplek HI Blok A nomor 24, RT 01, RW 05, Kelapa Gading Timur, Jakarta Utara, Wijk Kelapa Gading. Tu udean ari Selasa 6 Desember 2022 di TPU San Diego Hill, Karawang. Tuhanta ma mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na marsitaonon i. Tambahan na marsahit, Nyonya Sintua R. Siregar boru Tamba, dirawat di rumah, sian Wijk Gangkana. Pelean dohot angka udut ni boaboa, tajaha ma di harotas tingting naung pinarade ni hurianta. Dipasupasu Debata ma angka barita masa dohot ulaon angka sipatupaonta bahen sangap di goarna. Songon i ma tingting di hurianta Minggu sadari on. Horas ma. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom. Selamat pagi. Ada sukacita? Horas. Na gabe turpuk jamita di hita di minggunta sadari on i ma di Minggu Advent na patoluhon, tarsurat di buku ni panurirang Jesaya, i ma bindu 12, mamungka sian ayat 1 ro di ayat 6, songon on ma didok. Pujipujian ni bangso ni Debata na malua i. Jadi, dohononmuna ma di ari na sasada i, mauliate ma ahu tu Ho ale Jahowa, ala dirimasi Ho ahu, alai nunga marpamuati rimasmu, jala nunga diapuli Ho ahu. Ida ma, Debata do hatuaonku, Ibana huhaposi, jala ndang mabiar ahu. Ai Tuhan Jahowa do hagogoonku, dohot pujipujianku, dohot manjadi hatuaonku di ahu. Jadi marlas ni roha hamu manauhi aek sian mual ni hatuaon. Jadi dohononmu ma di ari na sasada i, puji hamu ma Jahowa, jala jou hamu ma goarna, pabotohon hamu ma angka jadijadianna di tongatonga ni angka bangso. Jamitahon hamu goarna na timbul i. Endehon hamu ende pujipujian tu Jahowa, ai nunga dijadihon halongangan sibotoon ni liat portibi on sogot. Marolopolop jala mariaria ma ho ale isi ni Sion, ai timbul do di parsitongaanmi na badia ni Israel. I do ianggo sahatna. Hamuna angka dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus, ada empat Advent yang kita hadapi, yang kita harus lalui. Nunga masuk hita tu Advent na patoluhon. Di Advent na patoluhon, i ma na marisihon panghirimon, pengharapan. Sebelum saya lanjutkan, saya akan campur dalam bahasa Indonesia karena tadi ada WA kepada saya, "Tolong Inang, khotbahnya dicampur bahasa Indonesia." Mungkin ada yang tidak ngerti. Terkadang kita bapak-bapak, ibu-ibu juga yang kelahiran di Jakarta tidak mengerti bahasa Batak. Molo masuk hita tu lilin na patoluhon on, sian na sada tu tolu, berarti nunga tolu. Aha be panghirimonta? Molo hubuat lilin on, na tolu on, ampina i, hutangkup, husirap tu hamuna. Sahat ma nang sinondang ni Tuhan i tu hita. Asa di minggu na patoluhon di minggu Advent on, naeng diajak hita marhite topik di bagasan sadari on na didok di Warta Jemaat, marolopolop manomu Tuhan i, bersukacita menantikan Tuhan. Aha do lapatan ni marolopolop, bersukacita? Marolopolop itu sebetulnya dalam kalimat bahasa Batak lebih dalam dari bersukacita. Karena bersukacita kalau ditranslate dalam bahasa Batak itu marlas ni roha. Alai molo didok marolopolop, nunga disi las ni rohana, jala nunga disi panghirimonna, nunga disi nang haporseaonna, gok ma olopolop i. I do molo didok marolopolop. Jadi memang ndang boi ditranslate sada-sada hata Batak i. Marlas ni roha, bersukacita. Alai molo didok marolopolop, ni on ma di bagasan turpukta ma na naeng tabereng, ia bangsa Israel terkenal dohot bangsa tolu J ate, taingot do tolu J? Jugul, jogal, jigil. Nga didok unang ma mardongan Raja Ahas tu Asyur. Molo tung adong pe kesulitan ni bangso i, tu Debata ma pasahat. Alai manusialah namanya ya. Sekalipun diingatkan, dia selalu ingin mencoba. Kalau saya melawan, apa yang terjadi? Ala naeng diserang Jehuda di tingki Israel, naeng berkolaborasi ma bangso i. Asa boi diurupi sian bangsa an, diurupi sian bangsa on, gabe monang ma ibana. Hape ndang sadar nasida, saleleng on molo marporang bangso Israel, ise do na marporang? Debata. Molo Debata marporang, monang ma saluhutna. Alai ala ni hajugulon ni Raja Ahas, ndang tangi nasida di Debata, jala haroroan ni panurirang Jesaya di tonga-tonga ni nasida naeng paingothon bahwa ada saatnya keegoisan kita harus dikalahkan demi kepentingan orang banyak. On ma. On ma na naeng tapahusor-husor kalimat on. Menghilangkan egois untuk menyelamatkan banyak orang. Terkadang ala ni keegoisanta, gabe godang do jolma na rugi. Di bagian awal sian buku ni panurirang Jesaya on, Jesaya dibagi tolu. Na parjolo Proto Jesaya, Deutro Jesaya, Trito Jesaya. Masuk ma hita tu na parjolo. Di Jesaya na parjolo on, adong do sada nubuatan. Nubuatan tentang apa yang akan terjadi di tengah-tengah bangsa Jehuda. Betapa luar biasa Nabi Jesaya bisa melihat apa yang akan terjadi kepada bangsa. Jesaya mengingatkan untuk pemimpin bangsa saat itu lebih berhati-hati agar dapat menentukan dinamika kehidupan daripada sosialnya bangsa, ekonomi, juga termasuk politik yang terjadi saat itu. Yesaya terkenal dengan reputasinya. Yesaya terkenal dengan keberaniannya. Yesaya terkenal dengan ketegasannya. Itu makanya Yesaya masuk kelompok nabi besar yang tidak pernah takut dan gentar kepada siapa pun. Dia adalah hamba yang taat dan setia. Yesaya selalu menyatakan kebenaran. Diulahon ibana do hasintongan dohot hatigoran. Kembali lagi kita dengan bahasa Batak. Hasintongan dengan hatigoran. Hatigoran itu kebenaran, hasintongan kebenaran. Kalau kita satu secara letterlet kita terjemahkan, itu artinya. Alai molo digabung do hatigoran dohot hasintongan, lapatannya kebenaran dan keadilan. On ma. Jadi memang bahasa Batak itu tidak mudah. Yesaya melakukan segala sesuatu di bagasan kepemimpinannya marhite-hite hatigoran dohot hasintongan, kebenaran dan keadilan. Alani do, alani tigor dohot sintong ni ibana, ndang hea ibana mabiar laho mengkritik setiap penguasa, termasuk Raja Ahas na menjadi raja di Jehuda. Na dibereng ibana do Raja Ahas nunga menyimpang sian dalan ni Tuhan i. Jala dibereng si Jesaya do bahwa Raja Ahas tidak layak untuk diteladani. Dipaingot si Jesaya ma Raja Ahas on, asa unang mangido pangurupion tu Asyur. Alai ala ni jogal jugul jigil ni ibana, tong do ibana berusaha laho mendekati Raja Asyur asa boi Asa boi ibana, songon na hudok nangkin, berkolaborasi mangalo angka negara-negara tetangga yang bermusuhan tu nasida. Godang do na diulahon ibana hal-hal yang menyimpang. Raja Ahas ini memang benar-benar tidak menjadi tiruan. Jala ala ni kepemimpinan ni Raja Ahas on, lam mandao ma bangso i sian Tuhan i. Ala ni do gabe marsak panurirang Jesaya. Ala diboto ibana do, molo sanga annon lari nasida lam dao sian Tuhan i, berarti mereka harus menerima konsekuensinya, Tuhan akan memberikan hukuman kepada mereka. Hamu na angka dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus, jotjot do hita mambege hata, tidak lebih besar hukuman yang diberikan Tuhan daripada kasih yang diserahkan buat kita. Sama halnya dengan kita yang terjadi. Kalau kita salah, dimaafkan, dimaafkan. Tapi hukum tetap berjalan. Songon i do nang bangso Israel. Kesalahan nasida laho mandao jala nunga manimpang sian dalan ni Tuhan i, dimaafkan, tetapi hukuman mereka tetap berjalan. Dibereng si Jesaya ma sian godang ni bangso Israel i, adong ma saotik, molo didok di hata Batak, pasi-pasi ninna. Pasi-pasi, bahasa Indonesianya sisa-sisa. Sian godang ni angka bangso, pasti ada yang sedikit yang percaya dan mendengarkan dia. Dan itulah yang diyakini bahwa manang ise pe pasi-pasi ni Israel on, sisa-sisa ni bangsa Israel on, na olo dope manangihon hata ni Debata, na olo dope tangi di suara ni si Jesaya, didok ma nasida ma na manjalo haluaon i. Adong ma sada tingki na dipaima nasida, di mana di ari i naeng berengon nasida ma songon dia do huaso dohot holong ni Debata na dao, ya, na dao lebih besar daripada murkanya. Artinya, pada saat dibuang bangsa Israel ke habuangan Babel, di situ mereka betul-betul patah hatinya. Ala ni aha? Mereka dibuang ke Babel karena di Babel itu tidak ada lapo. Ndang boi marcatur. Ndang adong partiga-tiga kopi. Ndang boi marisap. Sandok tanah na gersang do i disi. Ingkon diolah do tano i asa boi menghasilkan. Bayangkan begitu luasnya hutan, harangan, songon i, ndang adong nanggo aha. Ndang na patah hati kita melihat situasi seperti itu, gale ma da. Ala ni do, kehadiran Jesaya di tonga-tonga nasida, nunga be. Bertobat ma hamu. Kembalilah kepada jalan Tuhan, supaya kalian diselamatkan dari habuangan i. Adong ma na jugul torus dijalanhon jugulna, alai tong do sian nasida, adong do olo manangihon si Jesaya on, I do umbaen adong sada kepastian marhite Minggu sadari on, bahwa orang-orang yang datang kembali kepada Tuhan memiliki arah yang sangat luar biasa. Molo didok di bagasan turpukta dison, salah satu yang mau kita lihat melalui Yesaya, yang mau kita gali dalam Yesaya 12 on, bersyukur karena kasih-Nya lebih besar. Bersyukur karena kasih Allah lebih besar daripada murka-Nya. I ma na parjolo. Jadi alani do di bagasan turpuk on nangkin memang isinya ucapan syukur. Karena apa? Ala ditanda si Yesaya do ise Debata. Au pe kan i do hudok on tu hita. Bolak-balik do hita selalu mengatakan, mengingatkan, tak kenal maka tak sayang. Ingkon tatanda do, ise do na mangalehon au hangoluan sahat tu saonari. Ise do na mandongani au sahat tu saonari. Ise do nangkin na padungohon au sian podoman di bagasan hahipason. Ndang alani hebat ni hita, ndang alani hita na mangatur sipanganonta empat sehat lima sempurna, tidak. Saluhutna i alani asi ni roha. Molo nunga dungo hita, wajib ma hita martangiang mandok mauliate. I ma lapatanna bersyukur. Molo nunga bersyukur hita dison, dikatakan, "Aku mau bersyukur kepada-Mu, ya Tuhan, karena sesungguhnya Engkau telah murka terhadap aku. Tetapi murka-Mu telah surut dan Engkau memberikan sukacita, bahkan menghibur aku." I ma na didokna dison. Holong ni Debata tetap diberikan tu hita saluhutna. Sekalipun kita tidak setia kepada Tuhan, sekalipun kita melupakan Tuhan dan meninggalkan Dia, namun Tuhan tetap mengasihinya karena Tuhan menepati janji-Nya. Alana didok do, ro ma hamu, hamu angka na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Kita disuruh datang kepada Tuhan karena Tuhan berjanji bahwa Dia akan memberikan kebahagiaan, hasonangan tu hita. Kenapa kita tidak kembali kepada Tuhan? Kenapa kita harus meninggalkan Tuhan hanya karena beberapa masalah na menghampiri ngolunta? Kenapa kita harus menjadi gale, bahkan putus asa? Bahkan kita tidak mau lagi percaya, "Ah, sudahlah, nggak ada itu gereja. Capek aku berdoa. Bertahun-tahun aku berdoa, satu topik aja nggak dikabulkan." Bukan itu. Memang pangidoan kita yang kita minta tidak Tuhan kabulkan, tetapi lihatlah kehidupan kita. Sampai hari ini kita bisa hidup itu bukan karena kita hebat, itu karena Tuhan. Tuhan hanya ingin menguji apakah kita tetap setia. Ala ditanda Tuhan i do hita ganup marsada-sada. Molo huoloi annon pangidoanmu, laos so olo be ho martangiang tu ahu, antong annon ma jolo hutangihon tangiangmi. I do. Alani do hita dipangido asa tajugulhon na martangiang, berdoa dengan sungguh-sungguh, sangat besar kuasanya. Jangan doa asal doa. Jangan minta asal minta, karena Alkitab sendiri mengatakan, firman Tuhan, "Mintalah yang terbaik menurut Tuhan." Bukan menurut kita. Karena yang terbaik menurut kita tidak baik menurut Tuhan. Tapi kalau Tuhan itu bilang baik buat kita, maka itu baik semuanya. On ma na ingkon gabe satu dokumen manang sejarah untuk pengalaman hidup orang percaya. Karena yang mau kita ingat di sini adalah Tuhan tetap memelihara. Tuhan tetap memberikan kasih setia-Nya. Sekalipun Tuhan murka atas pelanggaran dosa yang kita perbuat, namun Tuhan tetap mengasihi kita. On do. Jadi, rapat huria nantoari, las do roha bahwa ada rencana pergantian nama dari Rawamangun Center dan ada beberapa usul-usul. Nama itu salah satunya bahwa HKBP Rawamangun sebagai pusat budaya. HKBP Rawamangun sebagai pusat penginjilan. HKBP Rawamangun sebagai pusat sukacita dalam pelayanan. Karena apa? Kalau kita buka Google, HKBP yang paling terbesar adalah Rawamangun, bukan gerejanya yang besar. Kalau gereja yang terbesar itu di Jambi, besar sekali. Karena jumlah jemaatnya 2.700 katanya. Kita sudah periksa di database di Sihara, ada nama tetapi tidak ada orangnya. Jadi masih direvisi. Untuk sampai hari ini nga moru be, ndang 27 be, nga 2650. Masih terus ditelusuri. Asa binoto, dari 2.600 ini, kalau kita hitung satu sintua itu menangani 10 KK. 10 sampai 15 KK. Etong hita ma, ingkon piga halak ma sintua dison. Kalau tidak bisa dilayani sintua satu, sintua 15 keluarga, berarti penginjilan belum sampai sepenuhnya kepada jemaat. I do pertanyaan ni ruas nantoari. Boasa holan 35% ma pelean taon na manggarar sian 2.700 halak? Mungkin itu pertanyaan dari jemaat. Mungkin banyak jemaat yang belum sampai pelayanan pendeta kepada mereka. Saya mengakui. Kalau memang itu mungkin bisa jadi. Tetapi mungkin juga sintua belum maksimal melakukan tugasnya di WIK. Mungkin juga kekurangan kami pendeta yang terlalu lamban mengunjungi jemaat karena situasi COVID. Molo ndang COVID, nga hudalani. Ai sipata nga martelepon, naeng tu jabu hami jo inang martangiang. Unang ma jo inang, ai COVID amanta. Jadi, alani do terkendala. Kebanggaan bagi saya sebagai seorang pendeta adalah apabila saya keluar dari satu huria, semua rumah jemaat sudah saya jalankan. Tetapi situasi langsung 2 tahun, 2 tahun total tidak boleh mengunjungi jemaat karena COVID. Jadi molo adong dope na so sahat angka barita na uli tu bagasta, marhite langsung kehadiran manang tangiang, jangan kecil hati. Bukan berarti kita tidak bisa marbarita na uli, ruas pe boi do. Saya senang juga di Rawamangun ini banyak evangelis. Dan kita sudah beberapa mengunjungi evangelis yang sudah na matua. Termasuk evangelis Inang Boru Sianipar ya, kalau dari yang Gading Raya itu kalau tidak salah. Dia dulu melayani di rumah sakit, mengantarkan Ikutlah Aku di tiap-tiap perawat yang Kristen. Hal-hal seperti ini tidak sulit. Kita tidak harus marjamita, tetapi bagaimana firman Tuhan itu sampai. Kalau sudah di-share renungan, share ke tempat kerja yang orang-orangnya Kristen. Tidak apa-apa. Mungkin lagu bahasa Bataknya dihapus menjadi tinggal renungan saja. Karena mungkin orang-orang yang lain tidak ngerti Buku Ende. Bukan berarti kita tidak bisa memberitakan firman Tuhan. Injil harus sampai kepada kita semua. Intinya adalah bahwa di dalam Injil itu ada sukacita, ada pengharapan, dan ada keselamatan. Kehadiran Yesaya mau mengingatkan bangsa Israel supaya mereka tetap setia kepada Tuhan kalau sudah kembali, ya. Tadi, wah, ini punguan ama sudah berkurang. Tadi nyanyi O Sion bagus betul, ya. O Sion na uli, tongam do ho. Di ujung lagu itu, Jerusalem, o huta na uli. Kenapa dibilang Jerusalem huta na uli? Di Jerusalem semuanya berangkat. Baik poti parpadanan di situ, baik huta yang diberkati Tuhan. Kenapa kita mau pergi ke Sion na uli? Di situ ada kedamaian. Sion itu tidak perlu jauh-jauh. Putri Sion nangkin taendehon, o Sion na uli pe taendehon. Lapatanna, Sion na uli boi tasahat hita, talalui, kalau iman kita sendiri betul-betul sudah yakin dan percaya bahwa hanya Yesuslah keselamatanku, tidak ada yang lain. Jadi tetap bersyukur, bersyukur dan selalu bersyukur kepada Tuhan. Karena Tuhan selalu mengalirkan air mata keselamatan. Mata air dan sumur merupakan sumber kehidupan bagi masyarakat dan kita semuanya. Air adalah kemakmuran. Bagaimana Tuhan mengatakan pembicaraannya dengan boru Samaria, bahwa air yang kau minum bisa haus lagi, tetapi air kehidupan tidak akan pernah merasakan kehausan. Karena apa? Karena Tuhan selalu memberikan hal-hal yang perlu kita ketahui, tidak pernah kurang apapun. Tapi karena kita memang tidak pernah puas dengan segala sesuatunya, makanya apa yang diberikan masih kurang, masih kurang, masih kurang. Jadi dialog daripada perempuan Samaria on dohot Tuhan i, itu adalah salah satu mengingatkan kita, jika di Advent ini Yesaya menjelaskan tentang air keselamatan, dialah Yesus Kristus yang datang untuk menyelamatkan dunia. Menjawab perempuan Samaria, kita juga hendak menyaksikan bahwa Yerusalem adalah air kehidupan. Kita semua mau sampai kepada Sion na uli. On ma na ingkon tahamauliatehon, bahwa Tuhan sudah menyediakan mata air keselamatan. Manang ise na porsea dapotan haluaon i. Jadi turpuk on sangat sederhana. Bagaimana kita dengan sukacita menerima Tuhan, bersyukur kepada Tuhan, dan kita harus menjadi saksi bagi semua orang, bagi segala bangsa, bagi di mana pun kita berada. Karena keselamatan na sian Debata harus diberitakan kepada semua orang. Inilah yang menunjukkan bahwa keselamatan itu sifatnya universal. Tidak ada yang tidak selamat. Manang ise na porsea dapotan haluaon. Molo dalam pandangan Judaisme, keselamatan seolah-olah itu hanya milik Israel. Mereka membedakan antara umat Allah dengan bangsa-bangsa. Pandangan Judaisme ini terus berkembang sehingga menjadikan mereka seolah-olah mereka bangsa yang eksklusif. Seolah-olah keselamatan itu hanya milik keturunan anak-anak Abraham. Sian saluhut na dipasahat Yesaya tu hita saluhutna, memang keselamatan didok datang dari Sion. Namun keselamatan bukan hanya untuk Sion, tetapi keselamatan akan sampai kepada seluruh bangsa yang ada di dunia ini. Alani hamuna angka dongan, hot ma hita mandok mauliate. Sekalipun penderitaan datang kepada kita, tetap kita berterima kasih. Alai ra, sungkun-sungkun do hamu, ai dia do inang pandita on? Nga dalam kesusahan iba ingkon mandok mauliate. Siapa bilang? Dari penderitaan, dari pergumulan, dari persoalan yang datang kepada kita, kita bersyukur, kita bisa belajar setia dengan Tuhan. Tuhan mau melihat di dalam kesulitan kita, apakah kita masih tetap bersyukur kepada Tuhan. Dengan datangnya persoalan, pergumulan, kita akan belajar menjadi orang yang matang dalam menghadapi segala sesuatu. Tetapi juga hal ini harus menjadi sukacita. Di Advent yang ketiga ini, Tuhan mau mengingatkan Dia ada di tengah-tengah setiap pergumulan kita yang sedang kita hadapi. Sekalipun pergumulan itu berat dan mungkin apa yang terjadi dalam hidup kita ini di luar dari jangkauan pikiran kita, khotbah hari ini memberikan suatu pelajaran bahwa Tuhan ada di tengah-tengah kita dan tidak akan membiarkan kita. Ini yang perlu. Ini yang perlu kita bawa pulang sekarang ke rumah. Tuhan ada di tengah-tengah kita dan tidak akan membiarkan kita. Kalau ini kita yakini, maka kita akan bersukacita dengan tema bersukacita menantikan Tuhan. Marolopolop manomu Tuhan i. Karena apa? Karena kita tidak ragu. Karena kita juga yakin bahwa Tuhan tidak membiarkan kita, tidak meninggalkan kita. Itu pegang, pegang itu. 1 Korintus 10 ayat 13. Itu pegang. Seberat apapun pencobaan-pencobaan, persoalan yang kita hadapi tidak lebih daripada batas kemampuan kita. Pegang itu. Itu bersamaan dengan ini. Janji Yesaya kepada bangsa, dan sekarang Yesaya hadir di tengah-tengah HKBP Rawamangun mengatakan, "Jangan pernah takut, karena Tuhan ada di tengah-tengah kita, sinarnya sudah nyala di tengah kita." Kita ambil sinarnya ini dan teranglah semua hati kita. Kalau kita sudah diterangi dengan sinar yang ada di depan ini, maka kita tidak lagi takut. Karena Tuhan tidak membiarkan kita sendiri. Jangan pernah merasa ditinggalkan Tuhan. Kita yang meninggalkan Tuhan. Oleh karena itu, hamu angka dongan saporseaon di bagasan Kristus Jesus. Ingatlah, bersukacitalah karena kasih-Nya, karena kasih Tuhan lebih besar daripada murka-Nya. Marlas ni roha ma hita, marolopolop ma hita, ala ni Tuhan i mangalehon tu hita aek hangoluan, air, mata air keselamatan. Ala ni, taingot ma hata Immanuel, lapatanna Debata mandongani hita. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita, tetapi justru Tuhan bersama dengan kita. Carilah Tuhan, yakinlah dengan Tuhan, dan percayalah. Jadilah pemberita firman yang mengatakan bahwa Tuhan kita luar biasa. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mauliate ma dipasahat rohanami tu Ho Tuhan. Ala nunga didongani Ho hami di bagasan tingki on. Nunga masuk hami di Minggu Advent na patoluhon. Diajak do hami marpanghirimon di bagasan las ni roha. Sipata ala ni godang ni persoalan, kesulitan di rumah tangga, ekonomi, ketidakakuran, ketidakharmonisan, kesulitan komunikasi dengan anak, kesulitan komunikasi antara suami dan istri, gabe mambaen hami gale. Dipaingot marhite turpuk on Tuhan, bahwa Tuhan ada di tengah-tengah kami dan tidak membiarkan kami sendiri. Asa i do na huboan hami tu bagasnami. Ndang mabiar be hami tung aha pe persoalan na huadopi hami, ada Tuhan bersama dengan kami, ada Tuhan yang selalu menjaga kami. Alani di bagasan unduk dohot serep ni roha, mangido hami sesa jumolo dosa nang pangalaosionnami asa boi hami laho mangido tu Ho. Godang sipangidoannami tu Ho Tuhan, di angka ruas di tingki on, na dalam kesulitan ekonomi, keuangan, baik untuk kebutuhan sekolah anak-anak, perkuliahan nang biaya kehidupan sehari-hari. Dongani ma nasida, pasupasu ma nasida, lehon kecukupan di nasida, jala lehon solusi laho mengatasi masalah ekonomi nasida. Molo tung adong di tonga-tonga ni hami di tingki on, na sedang bergumul dengan masalah keluarga, suami dengan suami, suami dengan anak, anak dengan orang tua. Ho ma Tuhan, na mangalehon torang pikiran di hami saluhutna. Asa lehononmu solusi di hami, asa boi hami menjadi keluarga Kristen yang bahagia, keluarga Kristen yang harmonis, ala huilala hami do turut campur tangan Tuhan di bagasan ngolunami. Martangiang hami nang di keluarga na sedang berduka cita. Ho ma na mangalehon hagogoon dohot pangapulion. Songon i nang martangiang hami di keluarga na mangkasiholi lumelumem Tuhan. Nunga leleng nasida na paimaimahon silehonlehonmu Tuhan. Asa tamba silas ni rohanasida. Songon i nang di angka natuatua na paimaimahon pahompuna. Tuhan, pasupasu ma. Tung tangi ma Ho di sihol ni rohanasida, di pangidoannasida, asa tongtong nasida di bagasan las ni roha. Paimaimahon pasupasu na mansai balga na naeng silehononmu di nasida. Songon i nang Tuhan di tingki on, godang do angka natuatuanami naung lansia ro marminggu tu bagas joro on. Lehon hahipason di natuatuanami on. Lehon las ni roha di nasida. Molo tung lehononmu ganjang ni umur, sehat ma Tuhan lehon tu nasida, asa boi tongtong ro tu gareja on rap dohot hami mamuji pasangaphon goarmu na badia. Martangiang hami Tuhan di angka hami na bergumul di bagasan angka ulaonnami, mungkin kami punya persoalan dengan pimpinan, dengan sesama, mungkin kami menghadapi pergumulan dengan pekerjaan yang begitu banyak. Tuhan, lehon gogo ni roham tu hami, asa mampu hami menyelesaikan sude angka persoalan na huadopi hami. Songon i nang Tuhan, martangiang hami di sihol ni rohanami, di boru nang ianakhonnami na so dapot rongkapna. Ho ma na mangalehon na patut jalo nasida, seorang suami, seorang istri yang takut akan Tuhan. Seorang suami, seorang istri yang bisa menerima pasangannya dengan apa adanya. Pos rohanami Tuhan, lehononmu do na patut jaloonnami. Songon i nang Tuhan, martangiang hami tu angka ruasmu na naung mangalehon perpuluhan, hamauliateon, pelean minggu, pasupasu ma nasida Tuhan. Tambahon ma tu nasida 1000 kali lipat sian na dilehon nasida tu huriam. Alani Tuhan, songon i nang di angka dongannami na so boi ro apala di tingki on. Ho ma Tuhan na mandongani nasida molo alani losok ni rohanasida ndang sahat tu inganan on nasida. Tuktuhi ma pintu rohanasida, asa boi nasida rap dohot hami. Songon i nang Tuhan, molo alani ulaon nasida ndang sahat tu inganan on, pasupasu ma nasa ulaon nasida, asa nasa ulaon na diula nasida hombar tu lomo ni roham. Alai molo alani marsahit do nasida ndang sahat tu inganan on Tuhan, Ho ma na mangalehon di nasida hagogoon nang hamamalum, i ma di Heni Agustina boru Hutabarat, sintua STP Napitupulu, Gerhard Gurning, Pantas M Sinurat, Lorin Sihombing, Torang Marpaung, Gimbal Doloksaribu, Jauti Siagian, Budiman Sihite, Fridolin Simanjuntak, TP Simanjuntak, Nyonya Magda Sitorus boru Sinambela, Dewasa Tanjung, Gita boru Pangaribuan, Suryani boru Saragi, Ferdinand Manurung, Nyonya Tambunan boru Tagaol, Dopang Manurung, Nyonya Pardede Kartina boru Sitohang, Pantun Hutabarat, Tri Wahyuni, TP Nababan, Arnold Pribadi Baringbing, Nyonya Nababan boru Sipahutar, Dahlia Sariani boru Manihuruk, Janes Manurung, Normani boru Sihombing, Samuel Lumban Gaol, Beni Daniel Marpaung, sintua SP Hutasoit, Nyonya Siahaan boru Sitanggang, Las Maria boru Panjaitan, Malaki Alvaro Tampubolon, Nyonya Damanik, Siti Nurlina boru Manurung, KM Sihombing, sintua Evangelis Nyonya Pasaribu boru Sianipar, Siti Mawar Silalahi, Aldi Aritonang, Nyonya Tambunan, Esterlina boru Simanjuntak, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, sintua Mulia Simanjuntak, Maruhum Tampubolon, sintua Daulat Sitompul, Naomi boru Tobing, Nyonya Sitohang boru Tampubolon, Pesta Tampubolon, Nyonya Tampubolon boru Simanjuntak, Evangelis Nyonya Sirait boru Simanjuntak, Mungkin adong dope Tuhan angka ruasmu na marsahit, ndang parbinoto huriam nang sintuana manang hami panditana. Tung di dia pe nasida Tuhan, angka dongannami na marsahit on, Ho ma na mangalehon hamamalum, baik nang na marsahit manahun na adong dope dirawat di rumah sakit. Ho ma Tuhan na mamasumasu angka rumah sakit, medis, dokter, na dipake nasida asa boi nasida mulak tu bagas nasida di bagasan hamamalum na sian Ho. Pasupasu nasa obat na pinangan nasida, asa boi tu angka ari na mangihut, tarlumobi nang di ari Natal on, boi rap hami Tuhan mamuji pasangaphon goarmu na badia. Tuhan, mauliate ma di saluhutna, sesa jumolo dosa nang pangalaosionnami, asa boi hami mandalanhon na pinangido ni turpuk on sadari on Tuhan, tongtong hami pos roha, ala ndang hea ditinggalhon Ho hami. Asa tongtong hami marlas ni roha di bagasan penantian di harorom Tuhan. Asa marolopolop ma hami, ala nunga adong disi haporseaonnami, nunga adong disi silas ni rohanami, nunga adong disi Tuhan sada kepastian sian hami bahwa keselamatan hanya kami terima dari Tuhan. Ndang adong na asing na boi mangalehon di hami haluaon, holan Ho do Tuhan. Pasti Ho ma i Tuhan di hami, asa porsea hami di minggu patoluhon di Advent on, hami berpengharapan bahwa Tuhan selalu menggantikan air mata kesedihan dengan kebahagiaan dan sukacita. Alani i Tuhan, ajarhon hami mandok mauliate di sude silehonlehonmu naung sahat tu hami, sahat tu tingki on. Di bagasan unduk dohot serep ni roha, jalo ma tangiangnami. Amen. Marende ma hita, tapasahat peleanta. Taendehon ayat 5, jongjong ma hita saluhutna. Hosiana, bagabaga ni Jahowa, nang buni dope nuaeng hasangapon ni di jolma, angka na porsea i do mananda gogomi. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Atas nama pendeta, sintua, tim musik, tim multimedia, pasahathon tu hita saluhutna, selamat hari Minggu, selamat memasuki Minggu Advent ketiga. Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu.